por unas partes, pero como venía por unas partes para el motor del bote. Pero no sé, como que el aire... Sí, el aire, acá estamos, vean. Y si ustedes supieran cómo yo estoy vestida, mejor dicho. Y como las cañas estaban ahí. Pero usted sabe cómo estoy vestida yo. No, pero él no, solo esto, no vamos a ir a pescar, ay Dios. Cuando salimos en el carro de él, eso es lo que pasa. Bueno, acá estamos en Belmar. Y bueno, vamos a ver qué se da. Tenemos 3 horas, ¿no? Tenemos 3 horas. Ya se está riendo, ay Dios mío santísimo. Bueno, por ahí nos vemos. ¿Qué hace usted aquí de este lado? ¿Ah? ¿Usted qué hace de este lado? Porque tenía que venir más temprano. No, pero ¿qué íbamos a hacer supuestamente? ¿Ah? A comprar una parte para el motor. Y no íbamos a pescar, pero bueno. Yo estoy con vestido. Está con zapatos así. Bueno. Este es de donde siempre venimos a pescar los fluke. Está súper lindo el día, eso sí. Y bueno, vamos a ver qué sale. Acabamos de llegar. Pero yo siempre sé que algo terminamos haciendo de esto. ¡Qué seriedad! ¡Qué seriedad! Bueno, los dejamos con Belmar, New Jersey. Okay. Ya sacamos este. Aquel ya paró de... Bueno. Ok chicos, un pescadito. Bueno, ahí están los políticos. Well, politics on the Coast Guard boat, and we have a guy from Scotland playing that instrument. We're not going to be able to see it from here, guys, but that's what we got. He's coming here. He's coming this way, so Let's see. we might be able to see him. Those are some good politicians. They were saying hi to the Jersey boys. See? They know. And we got that guy with the I don't know what's the instrument. I don't know how they call. I forgot the name. Están vestidos con la falda escocesa y todo, Yeah. pero no lo alcanzamos a ver desde acá. Hay mucho bote hoy, ¿no? Sí.
Se lo dije que no que íbamos a, capaz que veníamos a pescar. Capaz. Ahora está con esos zapatitos acá con vestidito. Okay, she came like this to fish, guys. No, I didn't come like that. Well, I went to buy something for my boat, you know, a part on Route 35, Yamaha, in New Jersey. But, you know, she knows that if I see a spot to fish, I'm going to be fishing. Ella sabe si voy a estar en un lugar, si veo lugares para pesca, yo voy a pescar. Así que yo no sé por qué ella se vistió así. Bueno, ya, mucha cámara. Gracias, chao. Bueno, ya terminó. Ahí viene el escocés, mira. Ahí viene el escocés. Vamos a ver si... Es que si no se hace... Haciendo la reverencia a algún político en vez de que venga a tocarle al jersey. Ahí viene, no sé, es que ¿O no será sé. que yo no soy tan importante? No sé, nena. Pero ahí viene, vamos a ver si lo alcanzamos a ver. ¿No hay presupuesto para pagarle que nos toque a nosotros? No sé, tú dile. Ve párate al lado de él y te toma una foto. ¿Todo el mundo lo está saludando o tú también? Sí, everybody saying hi to the jersey boys, yeah? No, you're good, Ahí you're viene el good. escocés. You're gonna pass. Ah, míralo, ahí está. Con la cara que tiene de aburrido, quisiera tomar una foto conmigo. Oh my god. You're bad. Mira. Ahí están abriendo otra vez el... para que pasen. Bueno, no nos dijo ni hoy. Nene, no nos saludó. Es que nosotros no tenemos el mismo presupuesto. Ok, bye. Espéralo bien. Okay. About time we catch something though. Right? Yeah, I got something. I don't know what it is, but... Oh, it's a fluke. Let me see. Okay, a catch is a catch. Yeah. What do you think, huh? It may be because the politicians Nos trajeron suerte. nos trajeron suerte los políticos. Andan muy saludables porque están en campaña, ¿no? Ahí está. Ay, tú me estás grabando a mí, yo con esta. Ahí está, fotito ahí. Ok, ya voy, espérate. No, yo pensaba que era fotito con la cámara. La cambio. No, está, mira, con vestido se me vino a pescar. Dale. Dale, que lo tenemos que devolver al agua, que es chiquito. Hay que ser bueno. Vale. Una. Y otra. Ya. Dale, que la gente va a decir que estoy agrandando el pescado. Dale, son 70 inches de pescado, ¿eh? Bueno, bendiciones a todos, chicos. Miren, algo hicimos. Ay, nena, usted con ese vestido, no, qué vergüenza. This is embarrassing. Me lo puse así porque No. Tenía la There's no marca excuses. y When no you come with the tengo jersey boy, you gotta be ready. You gotta be ready I'm ready. to fish. I'm Okay, ready. you gotta be ready to No, fish. pero es que me lo coloqué The así. jersey boy, ready to fish. Me lo coloqué así para que no me quede la marca de la manga. Sí, la marca de la manga y la manga de la marca. Alright guys, let's keep Okay, moving guys, on. and we have another boat coming in. This is Belmar, New Jersey. Okay, he's coming in to Shark River. And that's the way it has to be. Slow down before he goes in. Before the bridge, you gotta slow down, guys. Siempre bajar la velocidad antes de pasar el puente. Ok, porque hay muchas casas que se enojan cuando uno pasa a velocidad. It's no wake zone, so yes, beautiful day here, Belmar, New Jersey. There's a couple of people fishing on the other side too. The other side is Neptune. This is Belmar over here. Over there is Neptune.
All right. Another one coming in. Oh, Jersey key. All right. He had a good day of fishing. I'm guessing those guys are good. And we have Miss here. Now ready to fish. I think we're gonna have another boat coming out. Another charter boat. Let's see which one is it, guys. Maybe it's Belmar Princess or Miss Belmar. What do you think? Belmar Princess or Miss Belmar? Captain Cal? Belmar Princess? Let's see. Ta-tan, ta-tan. Jet skis are coming out too. Because the water is not that, it's not that choppy. So they're doing good. They're doing good today with the boats, guys. Because water is in favor of the boats today. Yeah, we don't want to take out the boat today. Let's see what happened. Who's coming out? Come on. What's the charter boat coming out? There it is. Miss Belmar Princess. No, you said. Okay, Miss Belmar Princess. Okay. All right. Everybody say hi to the Jersey boy. All right. Catch a lot of fish, guys. Catch a lot of fish. Sí, que nos manden para acá. Alright, I should have bring my boat today, but hey, another day. Alright. Alright, guys. See you later. Alright, guys. Miss Belmar Princess went out, and Royal Miss Belmar coming in. So, yeah. Nice. Catch fish, guys. Good guy. Good guys. That's it. Yeah, yeah. So, see, it's two Miss Belmars. Miss Belmar Princess and Royal Miss Belmar. Okay, this one was coming in. Yeah, everybody's like a little princess here. And here is who's this? Oh no, estos son otros. Skylarker? No, no. They don't have enough. Alright, guys. Boats coming in, boats coming out. And we're not catching any fish. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, they're going to splash against the rocks, but it's nothing, it's nothing, it's nothing. ¡Ah! ¡Es you! ¡Ah! Señor Jersey Boy, ¿está bien? Seguí jodiendo. ¿Qué pasa? Que me vio toda esa gente atrás, mostrando la cámara, hay gente allá. Ustedes vieran que... Ay, yo porque no tengo la cámara siempre prendida. Hubieran tenido la super caída del Jersey Boy cuando me lo volteé a mirar. Estaba patas para Guys, I fall backwards with this chair. I don't know what happened, something broke. And I went back. My legs went up in the air. And I was... So... Yo estaba viendo para allá cuando... Ay, no. Are you okay? Yeah, I'm okay. This was a little funny for people who watch. Imagínate. Ahorita vas a ser más famoso. Bueno, que pesar que no estaba la cámara puesta. Oh no, oh no. Okay guys, we're doing a little fishing over here in this area. Captain Cal is coming out. Captain Cal 2 is coming out. Okay, so I'm doing it's a little slippery. I don't have my clips here. So hey guys, I think it's gonna be goodbye almost. So let's see, I'm gonna give it a few more casts and then I'm gonna try to head home, eat something. Tomorrow another day. So let's see.
Let's give it a go. Another couple more casts. Yo te tengo que grabar a ti con la cara que traes de este momento. Okay, guys, time to go. Yeah, porque That's the face. mira cómo tengo los del frío. That's the face that tells you time to go. Yeah, I'm Okay. hungry. I'm sorry. Well, hey, listen. We came out. We catch something. I bought all the parts that I needed to buy for my For the boat. for my boat. So hey, it was a good day. For our boat. Yeah, for my boat. Our boat. It's never our boat. It's my boat. Todo lo tuyo es mito. No, oigan. Nope, my boat. Yes. So, ¿Cómo yeah. que no? ¿Ustedes están de acuerdo con que solo lo desea él? No. Eso Okay, no es so así. now it's time to go. Time to go home. Let's go eat something. Ya. If we eat something and in the way there, we'll show you what we eat. Else, Bueno, ¿vamos a poner a hacer otro challenge? no challenge. No challenge. Okay, Pero que con el hambre que tengo hoy. like I always say, fish on, live on. Venga, let's see that. Les prometimos, I promised you that I was going to make a little video if we came to eat after fishing. She's wearing the same dress. Ok, les prometí que iba a traer les iba a hacer este videito si veníamos a comer. Miren, está usando el mismo vestido que fue para pescar. Ni quiso parar en la casa. Eso es lo que se va a comer. Tortillas aquí. Y tortillas. Pidió doble tortilla. She asked for 2 portions of tortillas. Arroz, beef, guacamole, sofrito y pico de gallo. That's it. ¿Y el tuyo también? Okay. Yeah, that's me. Hoy no estoy por encima comiendo la